Kalau ndak istiqamah seperti ini, nanti kita akan stres. Apa contohnya? Bapak-bapak, ibu-ibu yang hadir di masjid kita ini, ingat ndak kalong? Kalong? Ah, ya, kelelawar. Ah, kalau di kampuang, kalalawa namo. Kalalawa, kalalawik, kapalo gambu-gambu, ka pulang ka ateh bukik, rumah ibu indak tantu. Itu dia. Kenapa kelelawar seperti itu? Kalau kita lihat, bapak-bapak, ibu-ibu, kelelawar ini kalau hinggap di batang kayu, itu kepalanya ke bawah, kakinya ke atas. Dia tidak berani keluar kalau matahari belum terbenam. Jadi, ndak ada kelelawar keluar siang. Entah kalau dia terkejut. Ya kan? Ah, keluar dia sebentar, nah, masuk lagi ke dalam goa. Ya kan? Dari matanya, kalau ibu memperhatikan kelelawar itu, dari kedua biji matanya keluar air mata yang bercampur darah. Nah, kenapa kelelawar kepalanya ndak dihargainya? Di awak kan kapalo ka ateh, kaki ka bawah. Ah, di kalalawa kaki ka ateh, kapalo ka bawah. Ba mangko ndak barani nyo kalua malam, ba mangko aia matonyo badarah. Lai tahu ibu sababnyo? Lah salamo ko iduik indak tahu. Tapi pado payah na awak bapikia, bialah ambo tarangan se. Suatu kali, bapak-bapak, ibu-ibu, panitia di suatu kampuang antah barantah, maadokan lomba lari jo lomba tabang. Nan lari tikuih atau mancik, nan tabang buruang. Jadi diperlombakan. A ma nan kancang. Akan payah jo juri mancaliak tu, Pak, ka ateh ka bawah. Nan ciek lari, nan ciek tabang. Sebelum lomba ini dimulai, datanglah kelelawar ini ke meja panitia. "Pak panitia, boleh ndak saya ikut?" Lamo panitia ko mancaliak kelelawar tu, Pak. Ba mangko tapana na, Pak, mancaliak ambo. Ambo caliak kapalo ang, kuku ang, gigi ang samo na jo mancik. Tapi ang basayok, pandai ang tabang, pandai, Pak. Balari, pandai. Waang kan ka sato lomba, iyo. Ka masuak mancik ang atau masuak buruang? Nan kecek kalalawa ko, ambo masuak buruang se lah, Pak. Ambo lah tabiaso jo tabang. Ciek-ciek pandirian yo, jan waang beko dak istiqamah. Kalau iyo ang ka sato, tabang-tabang se, lari-lari se. Iyo ka sato ang, iyo, ang bali materai 10.000 ciek. Ang tekan itam di ateh nan putiah tu. Kalau waang barubah kandar, barubah pandirian beko, itu waang ndak bisa ikut bertanding selama hidup. Namanya tindakan disiplin, diskualifikasi. Tu bahaso Piaman lah. Jadi, Pak, lah dibali materai 10.000, lah nyo teken. Dimulai lomba. Tabanglah kalalawa ko samo jo buruang. A bedanyo di ibu kalalawa tabang jo buruang tabang? Nyo samo tabang. Ndak jo tahu doh. A bia den tarangan. Kalau buruang tabang, nan ambo tabang tu bulu. Bulu tu disusunnyo dek Allah, kemudian jadi kapaknyo. Dan itu setiap hari diminyakinya. Ada di pangkal ekornya ini semacam minyak, atau nyo ambiak jo paruahnyo, atau nyo luman ka sayok. Jadi dia mengkilat dan kemudian ringan di bawah terbang. Maka burung tu malayok tabang. Kalau kalalawa nan namonyo bao tabang tu kulik, pakai kasau lah sarupo payuang. Ya kan? Mako itu barek. Ha. Sahinggo kalalawa tu tabang bakayuah. Dahulu tahun 80 nyo jadian di urang Senam ko. Mengepak sayap. Satu. Dua. Satu. Dua. Senam Porpi namonyo. Ambo kutiko karajo maikuti senam ko taruih. Kini dek lah sibuk kamari-kamari ko, senamnyo tu sabanta-sabanta se jogging. Kok indak di ateh kasua, kok indak di ateh lantai. Kok indak jalan pagi itu se. Ya. Ibu-ibu dan bapak-bapak, dek kalalawa ko tabang bakayuah jo sayok, nan nyo bao tabang tu kulik. Lahu ajnihatun min jildin raqiqin wala risha fih. Bagi kelelawar itu ada dua sayap dari kulit yang licin, tidak ada bulu di sayapnya itu. Wala risha fih. Atambek-ambek buruang tabang dek nyo bakayuah tu, buruang malayok. Kalah buruang dek mancik. Nan salah sia? Kalalawa. Tapi inyo lah nan barubah pandirian. Ko ndak mungkin jo buruang ko bakawan ko doh, cek kalah mah, cek. Nyo tajun ka bawah. Lari nyo samo jo mancik. Dek mancik nyo tarimo se. Dek kalalawa ko lah lari ka bawah, berjuang burung kembali mengejar ketertinggalannya. Akhirnya burung juara lagi. Mancaliak itu, ilang lo pangana kalalawa ko di bawah. Pindah lo nyo ka ateh baliak. Ndak takana se janji tadi doh. Ndak takana sumpah doh. Iya kan? Kaum muslimin tibo di ateh, ndak nyo tarimo dek mancik lai. Waang yo ndak, tibo di ateh ndak nyo tarimo dek buruang lai. Waang yo ndak bapandirian. Ndak tapiliang di Nasdem, ang pindah lo ka Demokrat. Ini, ndak ado pandirian ang saketek. Nyo setia lah awak jo partai awak. Ya kan? Ha. Kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah yang terhormat. Bangko galak, Pak. Kemudian marauik lo nyo ka bawah baliak, nyo usia lo dek mancik. Sajak tu stres kalalawa ko, Pak. Dek stres barek tu nyo tunggiak lah kapalonyo ka bawah, kaki ka ateh. Jadi urang nan tak bapandirian bapartai ko, Pak, nanti model kalalawa ko. Stres jadinyo. Ya kan? Ni para caliak dia, Pak, Pak Akbar Tanjuang. Satahu ambo, nyo ndak ado doh, batahan se di Golkar tadi. Ya kan? Nan ka tajadi. Atu urang nan setia. Iko nyo pakai dek urang pantun Datuak Dalu. Tagalicik ka ulu, tagalompang ka dodak, sompik pe itu, oliah pe inyak. Iko stres akhirnyo nanti. Kan? Ambo mancaritokan kalalawa nyo, Pak, ndak urang. Apokah sakadar kapalonyo se nyo ka bawahan? Indak. Bab itu, aia mato badarah. Nan katigo, ndak barani kalua siangnyo, nanti ari malam lo. Iya kan? Ai. Ini karena tidak punya pendirian, ndak istiqamah. Tapi bapartai ndak baa doh, Pak. Nan tujuan ambo, kalau baagamo ndak buliah model itu. Ari Akaik apak pai lo ka gareja. Iya kan? Atau apak pai lo ka candi. Ka, namo ni, tampek Cino Konghucu ko? Ya, pai lo ka kelenteng. Ari Jumaik pai lo ka musajik. Mukasuik itu, mukasuik ambo itu, kok bapartai ndak baa. Silakan, Pak. Ndak tapiliah Apak di PAN, pindah ka PKS. Itu garah ambo se nan tadi. Baagamo mukasuik ambo. Orang kalau sudah meleset akidahnyo, Pak, Bianyo ulama, Pak, urang mampelesetkan Al-Quran, ndak tasapo dinyo lai, nyo padiak tu. Nyo maamin sajo. Jadi, cubo Apak simak, Al-Quran nyo alih dek urang iramanyo salain dari irama yang cocok untuk Al-Quran. Apak nan urang Bukittinggi tantu lai mangenal lagu Saluang Panjang. Lai kan? Kan urang Bukittinggi nan basaluang panjang tu. Ya kan? Itu saparo angin kalua, saparo ka dalam, nyo bateleangan tu. Nan bisa basaluang tu urang nan cukuik gigi, Pak. Kalau gigi ndak ado, jan basaluang doh lai. Nyo tundoan bibia tu ka dalam. Ini kan? Para jamaah yang terhormat, bapak-bapak dan ibu-ibu yang saya muliakan. Ya kan? Ha, dalam basaluang tu ado tukang dendang. Ya kan? Ah, bapantunnyo jo dendangnyo tu. Bermacam-macam lai. Tapi kebanyakan pantun nan didendangkan dalam saluang tu manyasai untuang se. Ndak ado nan basyukur, Pak. Cubolah Pak simak lagu saluang tu. Ambo kini lo baru tahu. Iya kan? Lah takicuah di nan tarang ambo salamo ko. Nan nyo kaji anak urang sajo tu. Anak urang di Koto Tuo, anak urang di Bukittinggi, nan anak inyo ndak ado ciek. Ah, tu saluang nagari awak. Lah limo otonyo nyo sansai jo. Rumpuik saruik panjang lah baa, lah panek pandan maladuangkan. Oh, sakik iduik sanang lah baa, lah mularaik badan manangguangkan. Rukonyo 10 petak, oto salapan buah, Fortuner, ya kan, Mercy, Alphard, Pajero, ya kan? Mercy, ah, ancak-ancak otonyo, hanyo sansai jo kecil. Nah, tu kan ndak basyukur. Ah, irama saluang nan rancak tu, Pak, ndak bisa dipindahan ka irama Al-Quran tu, Pak. Al-Quran tu spesial iramanyo. Ado namonyo murattal, ado namonyo mujawwad, ado namonyo muthala'ah. Kalau untuk berpidato, muthala'ah namonyo. Innalladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu, tatanazzalu alaihimul malaikah. Atau muthala'ah tu. Jan dibawoan itu dalam salat, Pak. Takajuik jamaah lekak. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ko Pak, ko pidato atau jadi imam? Ya. Jan dibawokan pulo mujawwad. Apa itu mujawwad? Irama yang dibaca ketika orang tilawah Al-Quran namanya musabaqah. Itu untuk membaca Al-Quran yang seperti itu, dengan irama yang bertukar-tukar, ada tingkatannya, ya kan? Ada perubahan langgamnya, itu dibaca kalau orang musabaqah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ndak buliah dalam salat macam itu tu, Pak. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tu diiruik lo angok, cek. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Ah, kecek jamaah lakang, imam kalera. Kilo ka salasai sambayang. Ya kan? Jadi iramanya murattal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Nah, nyo dek irama jo, pi capek. Atu namonyo murattal. Macam-macam tu, Pak. Ado lo imam mambawakan, ya kan, irama sarupo Abdurrahman Sudais. Ya kan? Seperti imam di Mekah itu bermacam-macam. Tapi irama tu tapulang ka suaro jo napas. Kalau suaro bunyi itiak jantan, napas pendek, ya kan? Ah, tu ndak mungkin bairama tu. Mulai ka dikiak, suaro lah habis. Nah, ini berkaitan dengan napas dan suara. Jadi, ndak bisa dituka irama Al-Quran tu, bia jo irama Jawa, bia jo irama Sunda. Ndak bisa. Bia jo irama Minang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Nyo tena kapalo urang. Lagu sanduak ambawan ka Al-Quran. Ndak bisa, jadi iramanya sudah spesial. Ha, ado dak nyo tuka di urang irama Al-Quran tu kini? Ado. Anyo padia se dek mantan ulama, Pak. Nyo mamin se. Ah, itu nan namonyo ndak bapandirian tu, samo jo kalalawa. Nanti akan stres. Walaupun ndak stres di dunia, di muka pengadilan Allah nanti. Ya kan? Jadi berbahaya sekali kita mengatakan beriman tapi ndak istiqamah. A baa mangko kalalawa ndak barani kalua siang, baa mangko incek matonyo badarah, komunitas mancik ndak manarimonyo lai, komunitas buruang ndak manarimonyo. Hanyo bakuruang sadalam guo, kaluanyo malam satalah matoari tabanam. Indak lo pai ka surau tu doh, manga mancilok jambu urang. Ah, ini bahayanya orang tidak istirahat. Innalladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu. Ah, kalau begitu dia bagaimana? Tatanazzalu alaihimul malaikah. Akan disuruh turun oleh Allah malaikat-malaikat untuk menjaganya. Ya kan? Jadi, walaupun ndak ado pangawalan manusia ka awak, Pak, tapi awak istiqamah, Allah nan ka mamaliharo awak, Pak. Di Padang, Pak, 4 tahun nan lalu, ambo masih jo motor pai wirid. Sajak urang rumah ndak ado, ndak buliah di anak lai. Ayalah gaek jo, bia kami antaan. Kalau kalua jauah ko, Pak, kalau di WA ambo dek pangurus, ambo lah 71 tahun, ndak buliah di anak ambo naiak trapel. Kalau Pak Pangurus basadio maanta japuik ambo ka Padang, ambo isi acara. Dek urang ko lah mancaliak ambo di YouTube, nyo ingin bana ambo datang. Siap, Buya. Nyo japuik ambo ka Padang. Ya kan? Karano nyo ingin mancaliak dari dakek. Ma nan mudo ustaz di YouTube jo nan datang kini tu? Ha? Si mudo nan datang. Ya Allah, itu bapahalo jo apak-apak jo ibu-ibu tu. Manggadangan ati urang gaek. Sabananyo ambo ndak picayo ka itu. Baitu, nan di YouTube tu umua 71, nan di lua ko iyo jo. 71 jo. Baa kok bisa mudonyo nan asli jo dari di YouTube? Ndak mungkin. Ya kan? Tapi untuak manggadangan ati ambo ndak, wah. Ya kan? Kalau gadang ati urang, gembira urang, manyanangkan ati urang, bapahalo ndak awak? Jadi ibu-ibu, kalau ado suami dinas kalua, nyo bali kain 10 meter. Ya kan? Dinas lua tu awak ndak nyo bao doh kan? Tibo di rumah, bako nyo takaja mangaluan dari tas, "Bu, iko ambo balian untuak ibu kain. Bueklah ka baju, Bu. Banyak urang barabuik mambali tadi. Lah den caliak kain ko dek awak ndak katuju doh. Warnanyo norak, ya kan? Ndak tantu bantuaknyo kain tu dek awak, ndak sasuai jo awak doh. Tapi untuak manyanangkan ati suami, ah, kecek awak ini. Ndak, uda pandai nan mamiliah ragi. Ndak ado tetangga makai kain sarupo iko lah tu doh, dah." Lantas dibuek baju. Ya kan? Dibao arisan, dibao majelis taklim, dibao basiang laman. Ya kan? Dibao maambiak sawit. Ah, kecek suami, "Ndeh, gadang ati bini den mamakai baju itu, siang malam itu se nyo pakai." Padahal dalam ati awak, nak capek caia kain ko, pakai den pakai taruih. Tapi ati suami sanang. Ya kan? Ha, jadi ibu-ibu bapahalo tu manyanangkan ati urang. Ya. Para jamaah, kalau ambo pai wirid namonyo ka Dadok Tunggua Itam, rumah ambo di Limau Manih, Pak. Tu sekitar 17 kilo. Ambo pai jo motor se. Motor ambo namonyo Revo. Motor manual tu, pakai rantai. "Ustaz, jan lalu jo ka jalan DPR tu, sinan banyak begal." Ndak ciek-ciek urang sinan nan nyo lukoi lai, Honda nyo ambiak, dompet nyo ambiak, awak nyo lukoi. Kalau ambo babelok ka Aia Tawa dari Limau Manih tu, Pak, tambah jauah. Tapi begitu Honda ambo iduikan, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi tawakkaltu alallah. Lah agak angek masin barangkek. Ambo baco doa ciek lai. Bismillahi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ard wala fis sama wa huwas samiul alim. Sudah tu, bismillahi majreha wa mursaha, inna rabbi laghafurur rahim. Honda bebek tu kan tigo giginyo nyo, Pak. Masuak gigi nan katigo, subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Lah agak batambah kancang jo nyo lari 40, ya kan? Allahumma inni as'aluka. Lupo. Allahumma awin alaina safarana hadza watwi anna bu'da. Allahumma antas sahibu fis safari wal khalifatu fil mali wal ahli wal aulad. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inni a'udzubika min wa'sa'is safar wa ka'abatil manzar wa su'il munqalab. Begal tu mungkin ado, Pak. Tapi nyo tahan dek Allah. Nyo pacikan dek malaikat. Itu nan lalu Ustaz Ristawardi pulang badakwah. Amplopnyo ndak bara gai isinyo. Jan kalian ambek lo nyo, duduak salah siko dulu. Ya kan? Tapi kok lalu urang maliang dana covid beko, ya kan? Atau urang korupsi, ah, baru nyo lapehan dek Allah. Ya kan? Nah, ini. Jadi urang nan kakanai begal tu, Pak, urang pitih-pitih haram tu. Ya kan? Ini bapak-bapak itu. Ya kan? Sabab nan buruak dikarajokan, pasti buruak balek. Nan elok dikarajoan, pasti elok baleknyo. In ahsantum, ahsantum li anfusikum. Jika kamu berbuat baik, kebaikan itu akan kembali kepadamu. Wa in asa'tum falaha. Jika yang buruk engkau kerjakan, keburukan akan kembali kepadamu. Ya kan? Jadi, bapak-bapak, sampai kini, bialah ambo diantaan anak mangaji jo oto, alhamdulillah, Tibo kami lalu tu ndak ado begal. Ndak ado. Ah, itu tandanya apa? Kita dijaga oleh malaikat. Malaikat tu ndak ciek manjago awak tu. Tatanazzalu alaihimul malaikah. Tu jamak tu, Pak. Banyak malaikat. Ciek malaikat se, Pak, ndak talawan dek awak. Malaikat azab, malaikat maut. Guru taekwondo mati deh. Guru kungfu mati deh. Guru silek mati deh. Guru judo mati deh. Tukang sihir mati deh. Iya kan? Tukang santet mati dek malaikat maut. Ambo samaso bujang dulu, Pak, panonton filem silek. Bintang nan ambo, kecek urang kini, fans, anu. Yo, urang banyak tu basobok jo ambo, ambo fan Ustaz nah, Ustaz. Taruih mandanga kaji Ustaz di Facebook. Alhamdulillah, lai baamalan kaji tu. Ah, itu nan alun lai, Ustaz. Jadi nyo mandanga se awaknyo. Cik kan? Maamalkan, eh? Indak. Aku babayo. Nah. Sabab kalau ndak kito amalkan kaji ko, bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, ilmu tu samo jo kayu ndak babuah. Al ilmu bila amalin kasyajari bila samarin. Sadangkan umua awak ko terbatas. Kalau ndak kito amalkan ilmu tu, sia tahu bisuak awak maningga. Iya kan? Kini awak kan sehat sadonyo, Pak. Bisuak ado nan mati. Eh, si anu, patang nan mandanga kaji samo jo awak tu mati. Nan ma nan mati tu? Nan basanda-sanda di dindiang tu. Baa mangko galak, Pak? Yo bisa sajo batuka, sia nan mati, ustad nan manyampaian kaji tu nan mati, cik. Bisa sajo kan? Bisa, bapak-bapak, ibu-ibu. Awak ndak tahu sisa usia awak, Pak. Maka istiqamahlah kita dalam beragama. Karena di dalam beragama ini, itu sudah dibatasi kita oleh ayat, "Lakum dinukum waliyadin." Jadi, akidah ya ndak boleh disamakan. Secara hidup bernegara, membangun bangsa ini, kito saiyo sakato, sakacak sagamak, saayun sapakuan. Tapi masalah ibadah, bapak-bapak, agama itu ndak boleh sama. Akan berbeda. Qul huwallahu ahad. Allahus. Jadi selama di dunia, kalau istiqamah itu, kita akan dijaga oleh malaikat yang diturunkan Allah tadi. Dek awak ko tambah lamo kan, kemudian para jamaah, kito kan iduik awak ko maju ko. Maju ka ma, Ustaz? Maju manuju Allah. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kita di dunia ini, Pak, disibukkan karena mengumpulkan harta. Itu ndak bisa kito pungkiri. Ya kan? Nah, tu mangko ado kaum muslimin, para jamaah, urang lah pensiun, dek ado keahliannyo, nyo minta di perusahaan baliak dipapanjang satahun 2 tahun. Amuahnyo nyo ndak? Amuah, karano pitih dapeknyo. Ustad ko, Pak, mangko amuahnyo pai mangaji ko dek diagiah honor. Cubolah Pak uji, bara nan ka taat ustad tu, gak duo kali sajo jadinyo. Datang ka masajik Apak ko, ndak diagiah honor kaduo kali tu. Bisuak ndak datang tu dah. Bab ko itu, nyo banafsu, ya kan? Nafsu tu paralu pulo diagiah makan. Kalau keterlaluan, dia akan hancur. Benar itu. Nah, sahinggonyo timbua pameo di urang awak, "Ndeh, lamo nan nasi awak jak tadi lampa." Nyo kecek malaikat awak pulo. Nah, memang malaikat tidak makan. Saya dulu, Pak, sangat jadi favorit saya bintang filem kungfu namonyo Bruce Lee. Sabananyo kutiko ambo asik manonton filemnyo tu, Pak, nyo lah mati jo. Bruce Lee tu lahia tahun 40, maningga tahun 73. Ambo manonton filem tu lah karajo di Semen Padang tahun 74. Jadi lah mati jo nyo satahun. Ndak iduik nyo lai doh. Ah, kata orang-orang yang sama belajar dengan dia, itu nan gurunyo namonyo Ip Man. Ah, tu dasar bela diri kungfunyo tu namonyo Wing Chun. Ya kan? Kemudian diperbaruinya namanya Jeet Kune Do. Latihan fisiknya dalam sehari itu banyak latihan daripado istirahat. Istirahatnyo makan mi, minum, buang aia, tu nyo latihan lo baliak. Tu Bruce Lee tu. Sahinggo badannyo bantuak karet, ringan. Lompeknyo tigo kali tinggi badannyo. Ringan. Iya kan? Papan untuak panin rumah tu, ah, tu putuih kanai kakinyo. Iya kan? Kaum muslimin, urang ka disipaknyo diagiah pengaman siko, ah. Atau nyo dongkak sajadi-jadinyo. 7 meter urang tu tacampak ka sinan, Pak. Tu makan kakinyo. Nyo karate di malaikat maut mati. Iya kan? Ini bapak-bapak. Jadi ndak ado doh. Baa ka malawan malaikat banyak. Ciek malaikat se ndak talawan doh, Pak. Iya kan? Mati semua. Ah, begitu kekuatan malaikat diberi oleh Allah. Dan dia tidak merasa letih. Karena apa? Dia ndak punya nafsu. Mati urang di Rumbai kini. Ado lo mati urang di Amerika. Mati lo urang di Australia. Karena kekuatannya malaikat itu, ke mana saja dia sanggup. Awak mandanga kaji ko se ndak sanggup, ah, lah bitu-bitu. Ndak ado nan ka dipanggakan awak, cek. Iya kan? Tapi kalau di ambo nan sadang bacaramah, urang mandanga kaji lalok tu ndak ado ambo tu, padonyo mota. Cuma ado lo kalamahannyo kalau awak lalok mandanga kaji ko. Ado. Dulu, Bu, sabalun ado Rexona, nan panduah awak ko kan babaun sadonyo. Tapi ado nan paik, nan baunnyo baun kambiang. Iya kan? Ah, sabalun ado Rexona, a ubeknyo, tatap ado ubeknyo. Sadah, daun kunyik, turisi. A kutikonyo mananyoan ubek ko ka urang nan pandai maubek, nyo lalok. Tibo di rumah ko nyo tanyo dek bininyo, "A ubek katiak uda tu?" kecek baliau. "Tarasi jo daun kunyik." Nan kecek urang ka maubek, turisi. Nan nyo kecekan, tarasi, karano nyo lalok. Ya kan? Jadi, ibu-ibu, salamo ambo mangaji ko, dari Padang ambo datang, ambo lah gaek lo, ibu-ibu lalok lai bataratik anu. Tu ko jan basanda jo. Ado nan lalok lai? Baa mangko nampak sajo, Ustaz? Ambo tinggi duduak. Ambo mancaliak sabaliak, nampak dek ambo nan lalok. Nah. Ah, kemudian, iduik awak ko kan barakhir dengan kematian. Awak nan istiqamah tadi, salamo iduik nyo jago dek malaikat. Jan khawatir. Kalau jangko mati lah tibo, a kecek malaikat tadi. Aja sampai singkek paminto, cupak panuah gantang balanjuang, lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat. Dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo. Malang ndak bisa ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraiah, bapisah badan jo nyawo. Sabalun bapisah badan jo nyawo tu, kan malaikat maut nan batugas. Nyo temani dek malaikat rahmat awak ka mati tu. Awak nan istiqamah tadi, a kecek malaikat rahmat tu sabalun angok awak dicabuik dek malaikat maut, "Alla takhafu." Jangan khawatir. "Wala tahzanu," jangan sedih. "Wa absyiru bil jannah." Ini tempatmu diberi kabar gembira oleh Allah. Ini tempatmu apa? Jannah. Jannah tu apo? Sarugo. Coba bayangkan. Nyo paragoan foto sarugo tu dek malaikat rahmat tadi. Kiro-kiro urang nan ka mati tu cameh atau sanang? Sanang. Tampek nan ka nyo tuju sudah tu sarugo. Ado urang batanyo, "Pak Ustaz, a kalabiahan sarugo tu? Kami urang terkaya di Rumbai ko, Ustaz. Rumah kami rancak. Ado kolam ranang, kurisi kami balinyo nan jutaan tu sapasang. Ya. Kemudian serba luk." Nah, a bedanyo jo sarugo? Sarugo ndak bisa dibayangan jo pikiran. Alun pernah diliek mato, manga rumah apak di Rumbai ko. Kota terbaik katanya tempat orang Piala Dunia batang ko tu nan paliang rancak kini. A namonyo tu? Qatar. Sudah tu Dubai. Tapi jangan dibayangkan keindahan Dubai itu dengan surga. Sesuatu yang belum bisa dibayangkan dengan pikiran. Pak, Bu, kato Nabi, baitu nanti apak digiring oleh malaikat ka masuak sarugo, dek apak istiqamah, dek apak baiman, ka masuak sarugo. Dibukaan pintu tu dek malaikat, kan baitu curitonyo. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها. Jadi, urang masuak sarugo tu dibukaan pintu dek malaikat, Pak. Bukan terbuka sendiri, dibukakan. Jadi, disambut begitu rupa. Baitu pintu tabuka, kito ka mancaliak ka dalam tu sadonyo. 60 tahun mangango satagak di pintu tu. Bara? 60 tahun. Dek rancaknyo sarugo tu, ndak tantu nan ka ibu baco doh. Ya, 60 tahun. Ah, kecek malaikat panjago sarugo tu, jan mangango, jan masuak. Wa qala lahum khazanatuha. Mangecek malaikat nan manjago tu. Ah, keceknyo, "Salamun alaikum, tibtum fadkhuluha khalidin." Masuklah engkau ke dalam. Kekal kamu di dalam salama-lamanya. Kalau karajo umua 56, 58, naknyo pansiunan dek urang, Pak. Tapi kalau masuak sarugo, Pak, nanti indak kalua-kalua sinan lai. Salamo-lamonyo. Apak nan lah bantuak taruang bauok ko, dek lah gaek. Ha, di sarugo nanti mudo baliak. Ha, tu kalabiahan sarugo tu. Seluruh laki-laki, kata Nabi, ya kan? Di surga tu nanti mudo baliak. Wajahnyo bantuak pemuda umua 25 tahun. Rambuik itam asli baliak, ndak itam babigian. Kulik putiah, muko bantuak pemuda umua 25 tahun, ndak ado jerawek, ndak ado tutuahan, ndak ado cilalek itam-itam, ndak ado karinyuik. Ndak ado darah tinggi, ndak ado kolesterol, ndak ado lutuik pengapuran, ndak ado asam urat, ndak ado rematik, ndak ado kanai jimbalang. Sehat wal afiat tu urang di sarugo tu. Tinggi satinggi Nabi Adam, kulik putiah, awak gagah. Gagahnyo dari dalam, Pak, ndak polesan dari luar. Nur ilahi yang memancar di wajah kita. Baa ka mambandiangan jo dunia, ndak bisa. Jadi, nan ma nan singkek-singkek, nan itam-itam ko saba sajolah. Iya kan? Nanti di akhirat, di dalam sarugo, tinggi kulik nan itam tu putiah. Ko bara ka itamnyo, bah. Nanti masuak sarugo putiah, bah. Tapi kalau masuak narako, tambah anguih deh. Nah, ini. Iyo ndak? Kalau kami padusi, baa, Pak Ustaz? Padusi wajahnyo babaliak bantuak anak gadih 19 tahun. Cubo bayangkan deh, Ibu. Bantuak umua 19, Ibu baliak. Iya kan? Kemudian tinggi beda 10 senti jo kami. Wajah 19 tahun, kulik putiah satinggi Siti Hawa. Ndak paralu Ibu pakai Rexona. Ndak paralu pakai badak Avon. Ndak paralu pakai hand body. Kenapa? Di surga itu kita makan enak-enak, ya kan? Minuman lezat-lezat, tapi awak ndak buang aia. Lai ndak sakik awak tu, Ustaz? Tapi itu sarugo, ndak dunia. Kalau di dunia ko lamak-lamak makan, ndak ado tacirik gak sapakan. Ah, itu mah urusan awak jo dokter. Ya kan? Tapi kalau di sarugo, makanan yang tidak berguna bagi tubuh diolah oleh Allah menjadi keringat. Keluar dia melalui pori ini. Dan keringat yang keluar itu bau parfum kasturi. Ado ibu nan pakai parfum kasturi? Kalau ado, tu KW. Nan asli tu di dalam, bau itu panduah awak. Kalau ado lo WC di sarugo, tacirik lo awak sinan, tu ado lo urang tukang barasiahan WC, atu karajo jo urang di sarugo tu. Di sarugo tu awak manarimo se lai. Menuai, tidak lagi menyemai. Ya. Cuma ado lo urang nan batanyo, "Ustaz, kami lah tigo kali mancubo baranti marokok, ndak bisa doh, Ustaz. Nanti di sarugo tu kok lai masuak kami ka dalam, lai ado rokok sinan?" Jawabnyo ya, sambuangan ayat tadi. "Walakum fiha ma tashtahi anfusukum." Walakum fiha tu bagi kamu, bagi kamu di dalam sorga itu, ya kan? A nan engkau minta, dia agiah. A nan engkau ingini, walakum fiha ma tadda'un. Nan engkau ingini disediakan. Cuma, Pak, nan marokok di sarugo tu tapaso manyalai ka narako. Eh, ya, ya, kecek urang. Artinya apa? Di sorga itu yang ada yang bermanfaat, Pak. Marokok ko ndak bermanfaat ko, Pak. Ambo lamo marokok dulu, Pak. Nan baranti lah lamo lo, lah 31 tahun. Kutiko ambo parokok tu, Pak, ndak pernah ambo maajak ibu doh, "Bu, siko lah duduak jo uda, marokok-rokok awak." Apak tu nan parokok maajak ibu sarupo itu? Indak kan? Atau anak bujang awak nan di sanawiyah, "Nak, siko duduak jo apak, nak, marokok-rokok awak," gitu. Apak ariaknyo marokok nan lai. Ah, jadi marokok tu ndak bermanfaat, supayo jan stres apak sarupo kalalawa tadi di sarugo, barantilah sajak kini. Jan marokok juo lai. Jadi di sarugo ndak ado rokok. Pak. Oh, Pak. Buliah ndak kito laki-laki bacincin ameh? Cincin ameh buliah, tapi ndak dipakai. Ya kan? Baa mangko ndak buliah? Ulama dulu manjawab, urang banyak nan miskin, dipalagaknyo cincin tu manggawing kaniangnyo tu. Ko ndak cincin ameh, kato Pak. Ya kan? Ha. Baa mangko dilarang? Supayo jan ibo ati urang miskin. Rupo kini batamu di urang, Pak. A nan dilarang Nabi tu pasti ado bahayonyo. Jadi, emas itu, Pak, sudah dibikin cincin untuk kita, ya kan? Tetap molekulnya ada, ndak sama dengan perak. Ah, molekul nan aluih-aluih itu masuak ka pori awak, masuaknyo ka aliran darah. Naiaknyo ka utak, capek awak pikun dinyo. Dibahayonyo ka awak. Pikun tu ndak rancak doh, Pak. Apak mintaklah taruih, jan pikun nan ambo, ya Allah. Datang anak jo minantu malam minggu ka rumah, umua 60 lah. Ndak tantu dah, anak sia dah. Lupo, tu pikun tu. Jalan ka rumah ndak jalan, umua 58 lah. Tu pikun tu. Ibu-ibu mah mangko buliah mamakai ameh, Ustaz, nyo haid. Jadi, masuakna molekul ameh tu ka dalam darahnyo, kalua jo haidnyo baliak. Jadi, apak kalau haid, pakailah ameh. Tapi di akhirat nanti ndak dilarang lah doh, Pak. Cangkia ameh, cerek ameh, meja ameh, kurisi ameh, mahkota ameh, sepeda ameh. Lai ndak nyo rampok dek urang tu, Ustaz? Lai ndak ado begal tu? Begal tu lah masuak narako sadonyo. Ndak ado nan bisa kalua ciek jo. Urang korupsi lah masuak narako sadonyo, nan tak tobat. Iya kan? Jadi, kalau tobat awak sabalum mati, Pak, ado jo harapan masuak sarugo. Kan urang ko ado nan tak amuah tobat nyo. Ndak nyo sadari kasalahan. Ya kan? Nah, jadi kaitannya orang yang beriman, istiqamah, di dunia dipelihara Allah melalui malaikatnya, ketika akan mati diberi kabar untuk masuk sorga, dan di sorga itu ndak sama dibandingkan dengan dunia ini. Ya. Dunia ko ka barakhir ko mah, Bu. Ambo kawan-kawan bacarito, Pak, pengusaha tu kamari pai. Pai ka Banduang, pai ka Bogor, pai ka Surabaya, maurus bisnisnyo. Nyo caritonyo ka ambo, "Ustaz, rancak jambatan Suramadu tu, Ustaz." Ambo bantuak si bisu barasian sajo, Pak. Ambo lah pensiun karajo, pensiun 2 juta, baa ka bajalan-jalan ka sinan. Tapi Allah kayo, Bu, nyo masuakan dek urang wirid ambo ko ka YouTube. Rupo urang Minang mandanga caro-caro ambo mangaji ko nan di rantau, rindunyo jo bahaso itu. Urang kini manyabuik viral. Ambo ndak tahu dulu a nan viral ko doh. Urang lah member, "Tuak," cek urang, ka Datuak ka ambo. "Datuak viral tu," cek. Iya kan? Viral baa, banyak urang manalepon ambo, "Ko Ustaz ko di ma, bisa ndak kami undang ka Bali?" cek. Oh. Jadi diundanglah ambo dek masyarakat Minang di Jawa Timur, Pak. Bapak-bapak, kaum muslimin, honor se ndak tangguang gadangnyo nyo agiah. Itu, Pak. Urang kayo-kayo nyo undang. Ada. Nyo bao raun samali sampai ka Madura. Itu melalui jambatan Suramadu. 6,5 sampai 7 kilo lah panjang. Tapi ndak ada restoran, ndak ada musala, ndak ada tempat istirahat. Malah bafoto se sabanta, turun oto di tangah jambatan tu, tibo polisi sakali manangkok. Ya kan? Itu, Pak. Jadi, bara nan ka panjang jambatan itu tampek lalunyo, Bu. Ya kan? Maka dunia ini hanya jembatan kita ke akhirat. Banyak urang kayo mati, Bu. Arantonyo banyak tingga, lai nyo japuik baliak sudahnyo mati. Bangko pulang baliak dah, arantonyo banyak tingga. Nah, nah. Jadi memang kehidupan kita ini di dunia hanya sebagai, tapi kita tega cakar-cakaran, fitnah memfitnah, menghancurkan nama baik orang untuk mendapatkan dunia yang sebentar ini. Paradigma itulah yang akan kita ubah lagi dengan bertambahnya usia. Kalau tibo malaikat mauik, Pak, Ari patang, matoari turun, awan ibaraik merah sago, malam nan indak ka lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai singkek paminto. Tabuah di gua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang, ka tampek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak badan ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat, di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, Bu. Di baliak papan nan sabilah, doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun urang pai. Ndak itu urang mati? Itu nan ka kito agak-i. Mangko istiqamahlah kito dalam beriman. Awak ka kasinan sadonyo, ndak ado nan indak. Ya kan? Bara nan sayang awak suami istri ko timba baliak, Bu, ndak ka sasayang Allah ka awak doh. Lai picayo ibu? Lai? Aku indak, bia den uraian supayo ibu tambah picayo. Ado urang sakolah di SMEP, dulu sakolah kejuruan ko kan SMEP. Satamaik di SMEP, lansuang ka SMA. Sudah tu nyo kuliah di Fekon, Fakultas Ekonomi. Dek utaknyo pintar, dimintak urang nyo karajo di BI, ditempatkan di Makassar. 3 tahun nyo, Pak, nyo lah jadi kapalo cabang. Kironyo ado adiak kelasnyo padusi, ditakdirkan dek Allah dapek di BI di Makassar tu. Ah, tamu. Siko dapek karajo, iyo dah. Anda itu doh pado babini jo urang siko jo ambo. Awak salah nikah yo jadi dah. Ambo itu doh kan ambo kecek ko dah. Kan? Situ kalau ka mudaknyo jodoh. Ya. Ha, nikah. 10 tahun karajo, rupo ndak buliah di bank ko karajo baduo ni. Harus baranti ciek. Dipiliahlah baranti istrinyo, karano nyo lah kapalo. Tapi kaum muslimin, a katonyo, kok itu bapak kecek ka kapalo bank. Kaduonyo se kami diagiah urang tulak, buliah lah kampuang kami lai. Anyo agiah di bank, Pak, barantinyo kaduo. Kutiko tu, Pak, tahun 80-an tu, tu banyak pitih samiliar, Bapak. Iya kan? Atu urang tulak, nyo bausaho di rumah lai. Ruponyo sakik, nan padusi, nyo ndak dapek anak doh. Sakik. Sakiknyo ka payudara, tambah lamo tambah parah, bakemo. Ah, kecek bininyo, nyo rajin marawat bininyo ko, Bu. Walaupun busuak, nyo ndak jajok doh. Dah, kok ndak baranak nah awak dah. Rasonyo aden ka mati deh dah. Jan capek nah udah babini dah. Dah itu nan takana dek uda tu, Diak. Sakik kito ubek, luko kito tawek, damam kito tawa. Kito sandang ka nan gadang, kito gantuang ka nan tinggi, ubek, kemudian kito basarah diri ka Allah. Sanang ndak ati istrinyo? Sanang. Kironyo, Pak, ajanyo sampai maningga istri tu. Satahun sampai tangah 2 tahun, Pak. Taruih nampak dek tetangga, tiok pagi, tiok sore, nyo manyiram kubua. Ah, kecek urang, "Deh, ibo nak, Pak, ko jo bini. Lah tangah 2 tahun nyo siram jo kubua pagi patang." Urang ndak tahu doh, Pak. Kironyo bajanji jo bininyo ko. Kalau iyo maningga dinda, pailo uda buliah mancari ganti. Kalau lah tumbuah rumpuik di kubua ko dah, tu ko nyo siram taruih siang malam. Kan? Apa? Supayo rumpuik ko capek tu. Aco itu sayang laki kawan. Jadi nan ka dicari bana kasih sayang Allah. Kasih sayang Allah tu baa mancarinyo? Pertama beriman, yang kedua Istighfar. Dak ado mangaji ambo nan sapanjang ko doh, Pak. Kalau ado nan salah, Pak, nan ambo sampaian sajak tadi, jan disumpahi ambo lah. Maafkan ambo deh. Doa jo nan gaek ko panjang umuanyo yo. Buliah sampai jo ka Rumbai baliak. Nan salah ka ibu-ibu jo bapak, ambo mintak maaf. Batang gadang lah ambo paguik, dahan jo rantiang lah ambo titih, karano di sinan talatak pangka tangkai. Salamo ambo mamaguik batang manitih dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek kaki tangan ambo, ambo mohon maaf lahia batin ka jamaah jo pak pangurus. Jadi, maaf, Bapak. Apak-apak, ibu-ibu, ndak ado masalah. Ado nan lalok tadi lah, ambo maaf. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi.